Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Házir onorár uggwá bái aijja Uki Mong RRI or torfóttun aijja aró uggwá Rohingya koumor babote kissú hóbor hoiyum buli acá gorí. Rohingya koumor uore beca beci zulum ottacár gorédde Arkanor bútore, inor babote ar ingilla Bangladecor babote kissú zeddúr fari eddúr hoiyum buli acá gorír. Aijja 13 tarík, 7 mac, 2024, Rohingya koumor Arkanor bútore ziín niki terrorist Mog bagi tuwa military dormiyanor modde zibá niki Rohingya koumor uore genocide gorér, inor modde beca beci Rohingya koum ókkol ingilla mori zargói de, gali ódde de beca beci, gór duar besára boni zargói de ingilla beca beci Arkanor bútottu Rohingya maa boinain de duniyai agagura maincór report foóñsai de ingilla yó dahá zar. Rohingya koumor uore beca beci zulum ottacár goré ICJ foijjonto, ICJ court ottu ingilla Rohingya koumore ar ingilla ziín niki terrorist Mog bagi ókkol asé, inore zoldittú zoldi sáza dibolla buli ore fura furi Rohingya maa boinain de ingilla RRI or modde beca beci ingilla aroz gorér de ín tuiyó dahá zar. Ar ingilla ziyán niki Cueza asé, ar ingilla Siddapara asé, ar ingilla ede ziín niki asé, Haindapara asé, inor modde yó beca beci Rohingya koumor uore bari ingilla dhoóñr dhoóñr hátiyar maronor zoriya Rohingya koum ókkol beca beci moredde yó dahá zar. Ar ingilla ziyán niki ar Mondure saide ziyán niki Samoinapara ziyán asé, yar modde yó aijja tin sair zon foijjonto, sairgwá manúic mora giyé, dui zon gali ói buli óiyore bom foriyore beca beci góror family tiya mora giyé de kintu hóbor uggwá báiye RRI or modde report goijjé. Kintu itar family ttún só zon manúic kintu ekzon baiccé de ingilla hóbor faa giyé. Tóile beca beci ingilla military, ingilla jet plane loi ore ingilla uottú beca dir hámla goronor zoriya taró family mora giyé buli hoiyore ingilla bom foriyore ingilla mora giyé de kintu hóboror modde lekí de kintu dahá zar. Kintu ketolla hoóidde bái, ene aró ziín niki ingilla ar Mog bagi ókkol ar beca beci morer, ar ingilla military ókkol dóri dóri 400-500 óibo ingilla military ókkol dóri dóri ingilla Mog bagi ókkole ingilla mari félai de yó asé, ar ingilla mari félai de yíanor babote yó beca beci ingilla Moge ingilla beca beci hórkot goronor zoriya Rohingya koum ókkolottu hána nai, ar ingilla ehón hána háite muckil ói giyói, ar taráttu net notonor zoriya tará daily to daily hóbor di no farer, ar beca beci tará muckil hálotor modde fori giyé goi, ar tará honó ikkáttú yó zai no farer, ikkáttú yó zai no farer, ar ingilla Mog bagi ókkol loi tará sual goille, ehón tará zuab der de, tuáñra dui tin din boddac goró, añára tuáñrare honó ekkán hoiyum buli hoiyore ingilla Mog bagir torfóttun hoódde ingilla dahá zar. Aró kiyólla buli hoile Mog bagi ehón de asé ziín niki gáñthi ókkol kobza gorér, zaga ókkol kobza gorér, iín de asé ódode Mog bagir andare ói zar goir, etolla Rohingya ókkole ingilla ehón ziín niki Arkanor bútore foran basaibálla buli hoire ziín niki manúic ókkol asé, eriyó mani tarár loi gom kálai eriyó añáráttu foran basai buli hoi eriyó kissú Rohingya ókkole taráttu suala suali gorí añáráttu hána nai, fina nai, añára bazar sazar no fai, añára uaicca tiricca mori zaitam mane, ingil noóile añáráre tuáñra guli mari mari félo, en hoiyóre Rohingya kissú Mog bagi loi suala suali goijjé ar tarár torfóttu zuab diyé de hongilla buli hoile, añára tuáñrare kissú no goijjum, tuáñra hoddin ani zuab de, tuáñra honno mikká lorai no soler de, ingilla zaiyóre tuáñra zaga lo, mani ingilla táko, huciyar gorí táko, safety táko, tóile tuáñrare añára time modde añárattu zodi zaga yián kobza goijjé ódde dekíle añára tuáñrare dhakaiyóre zar zar góror modde tará tará dim buli hoiyóre uggwá midiyar torfóttun ingilla Mogor, Mog bagir midiyar torfóttun TLI or news or torfóttun ingilla lekké de tún hóbor modde dahá giyé. Aró yar babote ehón ziyán niki ingilla Mondu ziín niki dhoóñr dhoóñr tána ókkol asé, ingilla gáñthi ókkol asé, ar ingilla dhoóñr dhoóñr fara ókkol asé, ar ingilla manúic ókkole sibuare gorí ore háito de ingilla hodún dhoóñr dhoóñr zaga, Mondur modde beca beci ingilla dhoóñr dhoóñr hái hái tuangor manúic ziín accíl, iín ehón sintar hálotor modde fori giyé goi, ar iín beca beci ocántir modde fori giyé goi, ar zetaráttu fucá hori accíl, itará yó ehón fucá hori ókkol ingilla Mog bagi military dormiyanor modde gorédde, íngila mari dóriyoré, mairdór goríyoré, thiañ foicá hári loi féledde, yíanor modé beca beci íngila añárar Ruáingga koum ókkol beca beci ferecanir sáte duniyar koumoré arof gorédde, íntun uggúa báiye RRI-r modé riport goijjé de íngila dahá zar. Kintu añára ziín niki hókkor báiyain asé, freedom fighter asé, tará furafuri íngila ziín niki ducmon asé, Mog bagiré furafuri Mog bagi loi sáte sáte action loibo buli hoódde yían borabor dahá zar. Kintu aziya yó zasé íngila tará 1 gónta 45 minit foijjonto Mondure sailé ekkán zaga uggúa mura, dhála asé, dhálar bútore 1 gónta 45 minit foijjonto tará bóle lorái goijjé. Kintu añárar bái uggúa zasé mane íngila zohóm háiye mori no zagói, íngila zohóm háiye, ar yar baabudi zasé Mog bagi íngila 45 zon foijjonto dóri félaiye, dóri félaiye né náki mari félaiye, yíano manúic íbaye attinja hóbor no fa, kintu bóle íba bái uggúa íbar zingilla hañsé, íbar hañsé zingilla kolor maiddome zingilla rekod goijjé, íngila bái íbaye añárar RRI-r modé beca beci ferecanir sáte hoiyé de íntuno dahá zar. Ar tolla hoódde báiyain beca beci dua goró, nizor hókkor báiyaindólla, nizor freedom fighter ókkol beca beci mehénnot gorér, beca beci kucíc gorér, ze zendú faro, 100 thiañ faro, 200 thiañ faro, zedún niki bairer decór modé asó, tuáñra nize aái no faro, nize mati no faro, tuáñra bol do, íngila rot do, íngila zuban do, íngila thiañ foicá óile faille modot goró, nizor hókkor báiyaindóre, étolla añárar báiyain ín age kamiyab ói zai fare fán, íngila zeddúr fare eddúr añára nizor hókkor báiyaindóre modot goríba buli añárar RRI-r torfóttun íngila acá gorá zar. Ar yar baabudi ziín niki Bangladecór modé UN-or mane UNHCR-or APBn fulicor dormiyanor modé razi robbot óiyoré Ruáingga koumor uore genocide ódde íngila hóraf ham gorédde ínottú rukíbolla buliyoré, íngila basai loibolla buliyoré, hon torika loiyoré Ruáingga koumoré modot gorá zaibo, ar íngila safety security íngila zodi bariyoré íngila barái diya foredde dekíle yó íngila añárar torfóttun dibolla buliyoré furafuri kemor modé toiyari asé buli hoiyoré íngila APBn fulicor torfóttun íngila UN UNHCR-or uggúa hotá hoibor, Ejazor director zibá asé íbaré zuab diyé de, kintu haliya midiyar modé íngila hóboror modé leikké diyé dahá zar, ar íngila ítarar Facebook page ore Telegram modé yó subscribe gorí hoi diyé de íngila dahá zar. Ar íngila ziín niki íngila refugee kemor modé kúnakuni ór, maramari ór, ar ziín niki hóraf party ókkol uiththé, ínor modé yó añára furafuri íngila añárar hókumotor gottú furafuri action loiyum dóribolla buliyoré, ar íngila kemor modé honó group tái no faribó, ar íngila group táke de dekíle ar ziín niki public asé, publicor uore beca beci hoirani gorí félar, ar íngila manúic ehón bedir billa gorí félar, ar íngila kemor bútore gari gura soli no fare de, gari gurare solito dibolla buliyoré UN-or torfóttun íngila Bangladecor hókumotore íngila arof goijjé de íngila dahá zar, ar íngila duror dare zaite íngila manúicottú háñçi háñçi za fore de yíanolla buli manúic ókkol beca beci CSO ofisot uggúa UN 44 Right-or modé arof goijjé de yíanolla buliyoré Bangladecor hókumotore, ar íngila za asé road gát íngila gari gura solito dibolla buliyoré yó íngila Bangladecor hókumotore UN-or torfóttun, UNHCR-or torfóttun íngila arof goijjé de íntun uggúa báiyoré, uggúa báiye arof goijjé de íntun dahá zar, ar íbar hotá mutabek Ruáingga koumor uore ar íngila zulum ottasar gorí no faribó, ar zulum óito no dibo, ar íngila APBn fulicor torfóttun, ar íngila RAB-or torfóttun íngila borabor furafuri ziín niki hóraf party, ziín niki kemor bútore kúnakuni gorér, ar usu ókkol ziín asé, ar usu óggoi, ziín óggoi, yar óggoi, nobi ziín honó nuaiyé, honó group kemor bútore íngila táito no dibolla buliyoré za asé, añárar torfóttun beca beci íngila action luwat tákiyum buli hoiyoré UN-or High Commissioner uggúa zimmadar, zibá niki haliya uggúa boitók soille, boitók íbar modé Ukiya kemor modé ziín niki boitók boiccé, ér bútore íngila ehón beca beci hoódde yó dahá zar, kintu kemor situation, manúic ókkol hána fina háite loite beca beci akka akki turi giyé goi, ar maincór solafira beca beci mosibot ói giyé goi, yíanolla buliyoré kemor manúic beca beci ferecanir sáte asé de yíano dahá zar. Ar yar baabute ziín niki haliya Mog bagi íngila Bormar e saidottú Bangladecór modé jan basaibálla buli aigiyé de Mog bagi íngilla 45 zon foijjonto aiccé de íntun dahá giyé. Ar íngilla taráttu sóro saman faiyé, ar íngilla Bangladecór BGB ókkole dóri felaiyé, ar íngilla taráre kintu Bormat foóñsai dibo hoódde yían no óibo, ar íngilla Bormat taráre furafuri íngilla tará Bangladecór modé hórkot goríbolla buli óre uggúa góil legai de buli óre uggúa BGB r torfóttu Mahmudul Khan hoóde íbaye aijja íngilla íba Telegram modé íbar ofisor modé íngilla hoiyé de íntun dahá zar, kintu ki taráre furafuri ódde íngilla ziyól diya zaibo buli hoiyóre íngilla Bangladecór BGB commander zibá asé íbar torfóttun hoódde íngilla yó dahá zar. Kintu Mog bagi íne Rohingya koumoré genocide goríyore mari dóri aiccé de, íne aré jan basaibálla aiccé de na, añárar uore to beca beci hórkot goríbolla buli óre añárar decór modé ítara añáráre jan basaibálla de aiccé de buli óre íngilla BGB r torfóttun ítarare honóttor modé giya gorá, maf gorá no zaibo, ítarare furafuri dé borabor zeddúr sáza diya foré eddúr ziyólor modé foóñsai diya zok buli hoiyóre BGB r torfóttu hotá hoibar ozazot asé de commander or torfóttun hoódde íngilla dahá zar. Aró yar babote ziín niki íngilla Gambia r torfóttu ICC court or modé ziín niki Bormar hókumotolla ziín ókkol kes ókkol kúille de asé, kes ínoré furafur íngilla añcthuán decóttun íngilla aró bibinno decóttu ókkol íngilla Bormar hókumotore saf dibolla buli óre, ar íngilla malfottor, ar íngilla Fransottu, ar íngilla Raciattu malfottor, íngilla no besibolla buli óre, Bormar hókumotore átiyar no dibolla buli óre, íngilla duniyar High Commission ottu 44 right ottu íngilla zase ítarare aroz goijjé de íntun dahá zar, kintu íngilla Rohingya koumor Arkanor bútore beca beci hórkot ókkol gorér, ar íngilla mara dara gorér de yíanolla buli Rohingya koumor uore beca beci íngilla dui lombor genocide, foila ek lombor ói giyé, aró dui lombor ottu aró over ói zargói buli hoiyóre genocide íngilla tarár torfóttun hoódde íngilla dahá zar. Rohingya koumor uore beca beci zetodin cánti ani no fare, etodin foijjonto íngilla Bormar hókumotore íngilla zibá terrorist Mog bagi asé, Mog bagi íballa óre yó añára íngilla kes gorim buli hoiyóre íngilla Gambia r torfóttu zibá ukil de íbar torfóttun hoódde íngilla dahá zar. Ar tará beca beci mojbut asé, beca beci mosibotot, ar íngilla tará beca beci perecanir sáte íngilla duniyar koumore ICC court ottu ICC r modé íngilla report zanadde, yíanolla buli óre añáráttu furafuri íngilla Bormar hókumotolla action lon beca beci behétor buli hoiyóre íbar torfóttun hoódde íngilla dahá zar. Añárar hóbor eddún, añárar hóbor saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Añárar e torfóttun añárar YouTube channel subscribe goríba, Facebook page ore follow goríba, ar fúniyóre ar uggúa báiyor hañsé foóñsaiba buli acá gorí. Añárar torfóttu beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóbor.